Noc kryształowa była jednym z najbardziej makabrycznych przykładów niemieckiego antysemityzmu. W nocy z 9 na 10 listopada 1938 roku hitlerowskie bojówki zaatakowały żydowskie przedsiębiorstwa, synagogi i cmentarze, bijąc, a nawet zabijając przy tym napotkanych Żydów. Efektem akcji było nie tylko prześladowanie doraźne, ale również umieszczenie w obozach koncentracyjnych blisko 30 000 Żydów. Jakie były kulisy największego pogromu w międzywojennej Europie? Zapraszamy na kolejny film. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pani Ewa Pielichowska. Dojście do władzy Adolfa Hitlera radykalnie zmieniło sytuację niemieckich Żydów. W 1933 roku liczyli oni około 500 000 mieszkańców Rzeszy, stanowiąc przy tym niespełna 1% ogółu obywateli. Ich największe skupisko znajdowało się w Berlinie, aż 160 000 ludzi, drugie we Frankfurcie nad Menem, ponad 26 000 oraz Breslau, ponad 20 000. Byli to przeważnie ludzie zasymilowani, mieszkający w Niemczech od wielu dekad, a nawet wieków. Niejednokrotnie reprezentowali prestiżowe profesje. Byli bankierami, prawnikami i lekarzami, aczkolwiek nie brakowało pośród nich drobnych przedsiębiorców, rzemieślników czy Żydów ortodoksyjnych. Niezależnie zresztą od statusu społecznego, każdy Żyd był przedstawiany jako naczelny wróg Niemiec i przyczyna ich klęski w 1918 roku. Wyborcy Hitlera byli karmieni taką narracją już od pierwszych wystąpień w dusznych piwiarniach Monachium, a następnie wraz z coraz większą liczbą zwolenników w przestronnych halach i na miejskich stadionach. Nic więc dziwnego, że już 1 kwietnia 1933 roku, czyli 2 miesiące po objęciu godności kanclerza Rzeszy przez Adolfa Hitlera, przystąpiono do pierwszego ataku wymierzonego w Żydów, licząc zapewne na to, że zyska on aprobatę społeczeństwa. Atak miał charakter stołeczny. W Berlinie ogłoszono jednodniowy bojkot sklepów żydowskich, do którego przeprowadzenia wyznaczono członków Sturmabteilung, czyli bojówek liczących ówcześnie ponad 2 miliony członków. Sam bojkot nie przybrał jednak masowego charakteru. Odnotowano nawet przykłady pomocy dla prześladowanych Żydów, co dało do myślenia wierchuszce hitlerowskiej. NSDAP postanowiło więc ubrać antysemityzm w majestat prawa i tym samym ukrócić jakiekolwiek współczucie dla Żydów. W samym tylko 1933 roku wprowadzono 42 ustawy przeciwko Żydom. Ograniczono wtedy kwestie związane z prowadzeniem przedsiębiorstw oraz edukacją. Najbardziej dotkliwą była bodaj ustawa z 7 kwietnia, za sprawą której zabroniono zatrudniać Żydów w instytucjach państwowych, równolegle nakazując ich zwolnienie, jeśli takie funkcje pełnili. W 1934 roku wydano kolejne 19 ustaw, a rok później 29. W tym te najbardziej znane i najbardziej szowinistyczne, czyli ustawy norymberskie, podpisane przez samego Adolfa Hitlera. W ich skład wchodziły dokładnie 2 akty prawne: ustawy o ochronie niemieckiej krwi i honoru oraz ustawy o obywatelstwie Rzeszy. Pierwsze zakazywały małżeństw, a także pozamałżeńskich stosunków między Żydami a Aryjczykami. Drugie wprowadzały nadrzędne względem obywatelstwa niemieckiego tzw. obywatelstwo Rzeszy, które było zarezerwowane tylko dla Niemców. W praktyce oznaczało to, że Żydzi mogli być obywatelami Niemiec, ale nie byli obywatelami Rzeszy, co bardzo mocno utrudniało ich funkcjonowanie w państwie niemieckim. W kolejnych latach kontynuowano tę politykę. W 1936 roku przyjęto 24 ustawy antyżydowskie, do których w 1937 dodano kolejne 22. Łatwo więc policzyć, że w ciągu zaledwie 4 lat ich łączna liczba wyniosła 136 ustaw. Naturalną reakcją części niemieckich Żydów, przede wszystkim tych, których było na to stać, była emigracja. Najchętniej wybierano Stany Zjednoczone, gdzie wyemigrowało około 100 000 Żydów. Na drugim miejscu uplasowała się Wielka Brytania, gdzie wyemigrowało około 40 000 Żydów. W dalszej kolejności wybierano Francję, Holandię czy Argentynę. Niemała część znalazła schronienie w Palestynie. 25 sierpnia 1933 roku podpisano z Syjonistyczną Federacją Niemiec ugodę, zwaną Ugodą Hawara.
dzięki której do roku 1939 60 000 Żydów wyemigrowało do brytyjskiego mandatu Palestyny. Niemałą rolę odegrał w tym kierujący Głównym Urzędem do Spraw Emigracji Żydów podporucznik Adolf Eichmann, który zaproponował utworzenie gospodarstw szkoleniowych dla Żydów. Propozycję złożył on samym Żydom, a mówiąc precyzyjnie Pino Ginsbergowi i Moshe Bar Gilafowi, agentom Hagany, czyli zbrojnego ramienia Żydów palestyńskich. Ostatecznie blisko połowa Żydów mieszkających w Rzeszy u progu rządów Hitlera opuściła Niemcy do 1938 roku. Liczba ta została jednak niemalże wyrównana, gdy 12 marca 1938 roku Hitler przeprowadził Anschluss Austrii, w wyniku którego w granicach Rzeszy znalazło się dodatkowe 183 000 Żydów. Emigracja stawała się w tamtym okresie coraz bardziej trudna. Nie wystarczyło już tylko wyrazić chęci do wyjazdu z Niemiec. Trzeba było posiadać albo wizę, albo bilet na statek. Otrzymanie wizy stało się czasochłonne. Od 1938 roku większość państw, w tym Stany Zjednoczone, wprowadziły daleko idące restrykcje, w wyniku których otrzymanie dokumentu wiązało się z mozolną biurokracją. Na szczególną uwagę zasługuje postawa konsulatu chińskiego w Wiedniu, a mówiąc precyzyjnie jednego z jej pracowników, Feng Shan-ho, który potrafił nawet wyrzucić podanie przez otwarte okno, gdy jego placówka kończyła regulaminową pracę. W powiększonej o Austrię Rzeszy wciąż pozostawało około 300 000 Żydów, względem których wprowadzano kolejne ograniczenia. Tak też 17 sierpnia 1938 roku każdego Żyda i Żydówkę zobligowano do posiadania drugiego imienia. Dla mężczyzn wyznaczono imię Izrael, a dla kobiet Sara. Kolejnymi ograniczeniami było odebranie Żydom paszportów, których termin ważności ustalono na 15 października 1938 roku. Z kolei 7 listopada, na 2 dni przed Nocą Kryształową, nakazano w Wiedniu wymienić Żydom szyldy swoich sklepów na napisy w języku hebrajskim, aby z daleka było widać, który sklep należy do Żyda. Tego też dnia w Paryżu Herschel Grynszpan w akcie gniewu i desperacji zastrzelił sekretarza ambasady III Rzeszy w Paryżu, Ernsta von Rata, który zmarł 2 dni później. Jego śmierć stała się oficjalnym powodem do rozpoczęcia największego pogromu w przedwojennej Europie. Zamach przeprowadzony przez tego urodzonego w Hanowerze 17-latka i syna polskich Żydów był odpowiedzią na trudną sytuację jego rodziny, która w wyniku tzw. Polenaktion znalazła się w przygranicznym miasteczku o nazwie Zbąszyń. Ich pojawienie się w tym miejscu razem z 17 000 innych niemieckich i austriackich Żydów było niejako wypadkową decyzji, jakie podjęto w Polsce w marcu 1938 roku. W obliczu nasilonej emigracji Żydów z terenów Rzeszy 31 marca 1938 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uchwalił ustawę dotyczącą pozbawienia obywatelstwa każdego, kto nieprzerwanie przebywał za granicą Polski przez ponad 5 lat. Obawiano się m.in. tego, że na tereny dawnego zaboru austriackiego wrócą Żydzi, którzy przeprowadzili się do Wiednia, a teraz podlegali surowym represjom hitlerowskiego reżimu. Termin wykonania rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych o rejestracji paszportów i umieszczenia w nich adnotacji o przedłużeniu ważności mijał 29 października 1938 roku. Berlin nie zamierzał jednak pokornie przejąć polskich Żydów. 3 dni przed upłynięciem tego terminu szef Służby Bezpieczeństwa Rzeszy, Reinhard Heydrich, nakazał wydalić z Niemiec Żydów z polskim obywatelstwem. Zarządzenie przejął dr Werner Best, a następnie przekazał je do nadprezydentów prowincji przygranicznych i wszystkich placówek gestapo. Sama akcja przebiegła ekspresowo. W nocy z 27 na 28 października Niemcy przewieźli około 17 000 Żydów pod granicę z Polską. Doskonale wiedzieli, gdzie mają ich szukać, ponieważ jeszcze w sierpniu tego roku zobowiązano każdego obcokrajowca do wypełnienia zgłoszenia o pobycie, gdzie każdy z nich musiał napisać swój adres zatrzymania. Sam schemat był niemal wszędzie taki sam. Funkcjonariusze policji przychodzili do mieszkań i przekazywali Żydom nakaz deportacji. Po jego wręczeniu następowała chwila na spakowanie się, choć były przypadki, że wyprowadzano ludzi bez bagaży, po czym odprowadzano Żydów na stacje kolejowe, skąd specjalne wagony odwoziły ich nad granicę. Niektórych zawożono wcześniej na posterunek. Jedna z Żydówek, Adela Rosenberg, wspominała: miałam tylko to, co miałam na sobie. Zamknięto nas w celach, gdzie pozostaliśmy do późnego popołudnia. Potem dostarczono nas ciężarówkami na stację i zapieczętowanym pociągiem pojechaliśmy na wschód.
Chyba następnego dnia rano przybyliśmy do małej miejscowości nad granicą polską. Tam nas wyładowano i przepędzono przez granicę. Panowało znaczne zamieszanie. Polscy urzędnicy graniczni nie pozwolili na opuszczenie terenu kolejowego. Niemieccy urzędnicy graniczni nie wpuszczali nas z powrotem do Niemiec. Spędziliśmy 3 dni i 3 noce na peronie w Zbąszyniu. Szacuje się, że w Zbąszyniu znalazło się około 7 000 wypędzonych, których władze polskie postanowiły zlokalizować w budynku dawnych koszar. Pośród wysiedlonych znajdowała się rodzina Herschela Grynszpana, rodzice Zendel i Rywka Grynszpanowie oraz brat Mordechaj z żoną Bertą. 31 października Berta wysłała do Paryża pocztówkę opisującą ich trudną sytuację z prośbą o załatwienie możliwości emigracji do Stanów Zjednoczonych. Kartka pocztowa dotarła do Herschela 3 listopada 1938 roku. Grynszpan nie był w stanie pomóc swoim bliskim. Zdecydował się więc na bardzo radykalny krok. 6 listopada kupił rewolwer kalibru 6,35 z 25 nabojami za 235 franków. Następnie pojechał metrem do stacji Solferino i wszedł do ambasady niemieckiej w Hotel Bucherne przy Rue de Lille 78 z zamiarem zastrzelenia ambasadora Rzeszy, hrabiego Johannesa von Welczka. Na miejscu doszło jednak do pomyłki. Grynszpanowi wskazano nie ambasadora, ale jednego z sekretarzy ambasady, Ernsta von Rata, w kierunku którego Grynszpan wystrzelił 5 pocisków, krzycząc do niego: marsz wredny Szkopie, to za 12 000 Żydów. 2 kule trafiły von Rata w brzuch i choć nie zabiły go na miejscu, to spowodowały tak silne rany, że ten zmarł 9 listopada przed godziną 17. Francuska policja wykazała, że Grynszpan działał sam. Berlinowi nie przeszkodziło to jednak w rozpętaniu wielkiej akcji propagandowej, w której wskazywano, że oto sami Żydzi, mianowicie międzynarodowa przestępcza szajka żydowska, wypowiedzieli wojnę Niemcom. Odpowiedź na ten czyn miała być bezpardonowa i ogarnąć swoim zasięgiem całą Rzeszę. Od samego początku propagandyści starali się wskazać, że wystąpienia antyżydowskie są oddolną inicjatywą narodu niemieckiego i odpowiedzią na śmierć Ernsta von Rata. W rzeczywistości jednak były w całości wyreżyserowane przez NSDAP. Ich przedstawiciele przed godziną 23, a po przemówieniach Hitlera w Monachium z okazji rocznicy tzw. puczu monachijskiego, wydali stosowne dyrektywy swoim podwładnym, którzy przekazali je w teren. A tam czekali już gotowi na wszystko członkowie SA, SS i Hitlerjugend, którzy w nocy z 9 na 10 listopada przystąpili do ataku na Żydów. Sam atak był świetnie skoordynowany, co z jednej strony pokazywało potęgę NSDAP, które mogło odważyć się na pogrom w skali całej Rzeszy, a z drugiej, że przygotowania do tego pogromu musiały trwać od dłuższego czasu, a zamach Grynszpana okazał się po prostu dogodnym pretekstem do rozpoczęcia konfrontacji. Akcja objęła w zasadzie każde miasto, w którym znajdowała się społeczność żydowska. Do największych wystąpień doszło jednak przede wszystkim w dużych miastach – Berlinie i Wiedniu, ale również Hamburgu, Wrocławiu czy Szczecinie. Niemal wszędzie schemat wyglądał tak samo. Szturmowcy i członkowie Hitlerjugend atakowali sklepy, rabowali mienie żydowskie, upokarzali Żydów, a niektórych nawet mordowali. Aby nie opisywać tej makabry ogólnikowo, pozwolicie Państwo, że oddamy głos świadkom. W stolicy Rzeszy, jak donosił brytyjski korespondent, orgia rozpoczęła się we wczesnych godzinach porannych 9 listopada. Niemal jednocześnie zaczęło płonąć 9 z 11 synagog. Kolejny dodawał: wszystko się zaczęło, gdy prawie pijany motłoch uzbrojony w łomy i cegły zaczął wybijać szyby w dzielnicy Westend, znęcając się nad Żydami i nalepiając na sklepach ulotki o treści: Führerze, ocal nas od żydowskiej zarazy. W stolicy Austrii, poza aktami wandalizmu, Żydów upokarzano w wymyślny sposób. Jak zapamiętała Bronia Sonnenschein, kiedy się widziało nasze synagogi stojące w płomieniach i właścicieli żydowskich sklepów, którzy musieli chodzić przed nimi z napisami na plecach o treści „Wstyd mi, że jestem Żydem”, podczas gdy te sklepy były plądrowane, było to przerażające i przygnębiające. Nie tylko włamywano się do ich sklepów, lecz także niszczono im życie. Skala bestialstwa przybrała olbrzymie rozmiary również w Hamburgu, w którym w pogrom zaangażowała się młodsza część niemieckiego społeczeństwa, od kilku lat skutecznie wychowywanego w pogardzie dla Żydów. Jak wspominał brytyjski konsul generalny Lawrence Milner Robinson, około 60 dzieci w wieku szkolnym rzucało kamieniami w przeszklone drzwi synagogi.
robiąc to w obecności mniej więcej 200 osób i przerzucając kamienie nad głową policjanta. W Breslau, piątym co do wielkości mieście Rzeszy, gdzie społeczność żydowska liczyła ponad 20 000 osób, światło płonących bożnic przebijało się do okien, budząc mieszkańców, co zapamiętała Hanna Ben Jehuda. W noc kryształową pierwsza obudziła się moja mama. Niebo nagle się zaczerwieniło, płonęła synagoga. Natychmiast obudziła mnie i siostrę. Uznała, że nasz brat jest za mały i powinien spać dalej. Każdej z nas kazała spakować się do małej walizki, bo nie było wiadomo, co przyniesie poranek. Szczecin okazał się areną, na której z wielką gorliwością uderzono zaś w kulturę Żydów. Jak wspominał syn Żydówki i niemieckiego żołnierza Bodo André, ujrzeliśmy tutaj, na Gruneszance, jak wówczas nazywała się ta ulica, zbiorowisko ludzi. Przed synagogą usypano górę książek, które zostały wyniesione przez SS-manów z synagogi. Ta góra książek została podpalona. To był ogromny płomień. Z synagogi wynoszono też inne przedmioty, które wrzucano w płomienie. Takich sytuacji i osobistych dramatów były oczywiście tysiące. Orgia bestialstwa zakończyła się wieczorem 10 listopada, kiedy Józef Goebbels postanowił, tu cudzysłów, zakończyć społeczne manifestacje. W rzeczywistości jednak reperkusje owej nocy trwały jeszcze przez kolejne tygodnie, co ten sam Goebbels zapowiedział 11 listopada mówiąc: za ten mord odpowiedzialność ponosi całe żydostwo. Każdy Żyd musi ponieść karę za wszystkie cierpienia, zbrodnie i obrzydlistwa wyrządzone Niemcom przez tę zbrodniczą rasę. Winien jest każdy Żyd, więc nie ma miejsca na litość. Światowe żydostwo chce z nami walczyć? Może to zrobić, ale będzie obowiązywać żydowska zasada: oko za oko, ząb za ząb. Był to jasny zwiastun tego, że hitlerowska wierchuszka nie zamierza poprzestać na wydarzeniach słynnej już nocy. Jakkolwiek szacunki bywają rozbieżne, to w oparciu o raport, który został złożony Reinhardowi Heydrichowi, możemy wskazać, że zamordowano 91 osób narodowości żydowskiej, spalono 171 synagog, zniszczono 7,5 tysiąca sklepów należących do Żydów, zdemolowano 171 domów mieszkalnych, zbezczeszczono prawie wszystkie cmentarze żydowskie i osadzono w obozach koncentracyjnych blisko 30 000 Żydów. Był to jednak raport pisany na gorąco, w oparciu o doniesienia, a nie konkretne statystyki, w związku z czym możemy śmiało podejrzewać, że skala bestialstwa była o wiele większa. Noc kryształowa nie przeszła bez echa w ówczesnej Europie. Relacje przekazywane przez dziennikarzy innych państw przechodziły do prasy, a światowa opinia publiczna w przeważającej mierze potępiała to, co wydarzyło się w Niemczech. W samej Rzeszy również pojawiły się głosy krytykujące antysemityzm i wydarzenia tzw. Nocy Kryształowej. Były to przede wszystkim głosy środowisk kościelnych, Kościoła ewangelickiego i Kościoła katolickiego. Jednakże NSDAP mogło pozwolić sobie na zignorowanie tych komentarzy, a nawet dalszą eskalację polityki antysemickiej. Co ciekawe, społeczeństwo ówczesnej Europy, najprawdopodobniej przerażone tym, że pojawienie się Żydów w ich państwach może wygenerować podobne zamieszki, bardzo niechętnie reagowali na wieść o ewentualnych uchodźcach. W sondażu Gallupa, przeprowadzonym w dniach 24 i 25 listopada 1938 roku, czyli 2 tygodnie po Nocy Kryształowej, Amerykanom zadano pytanie: czy powinniśmy zezwolić większej liczbie żydowskich wygnańców z Niemiec na przyjazd do Stanów Zjednoczonych w celu osiedlenia się tutaj? 72% respondentów odpowiedziało, że nie. W tym czasie teoretyczny powód całej akcji, Herschel Grünspan, został aresztowany przez Francuzów, którzy jednak nie wydali go stronie niemieckiej. Nie postawiono go również przed sądem. Uczynił to dopiero kolaboracyjny rząd państwa Vichy, skazując zamachowca na 20 lat więzienia. W 1941 roku wydano go stronie niemieckiej, a strona niemiecka postanowiła poprowadzić kolejny proces, tym razem pokazowy. Z niewiadomych powodów nie doszło do niego, a samego więźnia zamordowano prawdopodobnie w 1942 roku albo rok później. Jego rodzina wyemigrowała do Związku Radzieckiego. Przeżyła wojnę. Noc Kryształowa słusznie jest uznawana za preludium do zagłady z czasów II wojny światowej. Jej organizacja i przebieg nasuwają nam zresztą kilka ważnych wniosków. Widać jasno, że ustawodawstwo Rzeszy wymierzone w Żydów odniosło zamierzony skutek, a bierność społeczeństwa, przerażonego ewentualnymi represjami za pomoc prześladowanym, pozwoliła na niespotykaną dotąd brutalność nazistowskich bojówek.
Mimo pewnych głosów krytyki i gestów dyplomatycznych, Zachód pozostał generalnie bierny na to, co wydarzyło się w Rzeszy Niemieckiej. Za to Hitler znowu poczuł się pewnie, a narodowy socjalizm mógł bez przeszkód się rozwijać, co ostatecznie doprowadziło do okrutnej wojny i śmierci milionów ludzi. Pamiętajmy o tym, że bierność jest jedną z głównych składowych zła, które daje mu szansę na rozwój. Jak napisała Zofia Kossak-Szczucka, kto nie potępia, ten przyzwala. Pamiętajmy o tym, że jako społeczeństwa zawsze mamy szansę na podjęcie reakcji w odpowiednim czasie. Pamiętajmy również, że taki czas ma ograniczony termin ważności. Z tego miejsca, w obliczu niespokojnych czasów, chciałbym gorąco polecić Państwu wznowienie fenomenalnej książki Alana Bullocka pod tytułem Hitler – Studium tyranii, która ukazała się nakładem wydawnictwa Znak. Jest to bestseller, jest to książka, która idealnie ukazuje nam drogę Hitlera do władzy i fenomen tego człowieka. A póki co bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panie Annę Unruk-Cichoń, Justynę Stopińską, Urszulę Babiuch, Ewę Ogrodnik, Ewę Pielichowską oraz Małgorzatę Gos. A ponadto panów Mateusza Szenderę, Tomasza Sadurskiego, Radosława Kuśmierza, Damiana Dziedzica, Piotra Borkiewicza, Kamila Kubowa, Huberta Kędziorka, Dariusza Stelmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, użytkownika Dźwiedziu, Huberta Walasa i kanał Good Times, Bad Times, Pawła Łabno i Rudolfa Miczkę. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite. Zachęcamy do obserwowania naszych pozostałych mediów społecznościowych, na których znajdziecie wiele dodatkowych treści, ciekawostek, zapowiedzi odcinków i materiałów zza kulis.